Premierman, zot inn definir ki lakrwasans an 2018 ti a 3.8%, e le previzion pou 2019, li pou a 3.9%. Donk, mo krwar sesi vinn lor enn tipe bann polemik ki finn ena par sertin azans ki pa tro lontan de sela finn fer polemik avek bann sif ozalantour de 3.7. Donk, zordi la, FMI pe fer previzion. Malgre lakonzonktir internasional, vinn dir ki Moris pou konn enn to de krwasans de 3.9% an 2019. Yer, inn gagn enn aksidan ant enn motar ek enn madam a Bel Ombre. Nou pe demann ki sa bann dimoun ki organiz bann rali ou bann randone, zot bizin asire ki zot bann manm respektie di kod de la rout, respekte ladisiplinn e laponktialite. Yer, zot finn fer enn randone, e seki ti pe arive, par mank de disiplinn, sir larout de lwes, bann dimoun ki ti an retar, petet ki zot, bann organizater, kapav, zot ti respektie di kod de la rout, me parski zot pa gagn kontrol lor zot bann manm, bann retardater ti pe roul a tanbo ouver lor semin. Bann dimoun, nou, yer nou ti o Morne, e ler nou ti pe remonte, nou trouve, wi, enn sertin moman, enn group de motar, me apre, toulelon di semin, ti ena bann motar ki ti bann retardater, e mwa, mo krwar zordi ki bann organizater pe bizin dir, e sa bann retardater ti pe roul a enn vites terib pou kapav rezwenn le group de devan. E mwa, mo krwar ki zot bizin demin dir a zot bann manm ki si zot an retar, me se tro tar. Pa bizin sey ratrape, roul vit, e vwala seki arive. Se ki bann organizater pe dir zot ti grigri, alor ki ti ena ankor manm ki ti ankor Bel Ombre. E mwa, mo demann a bann organizater de fer bien atansion, de s'asire ki kan zot organiz bann randone, ki zot konsiantiz zot bann manm sir ladisiplinn la e le kod de la rout. Mersi.